Hola, ¿qué tal? Yo soy Salem Ramen y bueno, en el video del día de hoy es un video más chill, relajado, pero Salem Ramen intenta ser de nuevo creativa. Esta vez les voy a mostrar cómo es que yo hice mi journal para mi diario personal de mi cumpleaños. La verdad es que me gustó cómo quedó y más porque utilicé algunas cositas que también compré para festejar mi cumpleaños, como fue la bolsa de la cortina de tiras y decidí reutilizarla porque pues tenía ya una temática como festiva y la verdad soy partidaria de reutilizar cosas para hacer también journal, si bien considero que está muy bien tener stickers, washes y todo el material para decorar nuestro journal. También considero que los journals que son como más específicos de momentos, ya saben, ¿no? Los típicos de conciertos, de salidas, dates, que a veces pues incluso nos dan como cositas, boletos y todo eso, creo que queda como más representativo también del momento. Y eso es lo que intenté hacer. Si bien para mí esas cositas que yo estoy reutilizando tienen que ver con mi cumpleaños de ese día, eso es algo que me gustó. Y bueno, intenté ser creativa, lo disfruté. También, pues los sonidos que todo está ahí se grabó directamente de la cam. Entonces, pues bueno, sonidos en vivo y en directo. Intenté ponerle musiquita, pero creo que quedó muy bajito. Supongo que para otro video de estos pondré la musiquita un poquito más alta. Pero sí, la verdad lo disfruté y también tengo una cajita de donde yo guardo pues también lo que yo utilizo para hacer journal, stickers, hojas de color y todo eso, ¿no? Entonces también saqué de ahí por si es que utilizaba algo. Y también está ahí mi sobrina Gatuna Luna haciendo sus apariciones. Y bueno, si ustedes también hacen journal, me gustaría saber cómo es que ustedes lo hacen, si reutilizan también material de su entorno. Creo que eso está muy padre, ¿no? O qué tipo de journal prefieren. Y bueno, les dejo aquí algunos que otros clips de mi proceso creativo. Oigan, y también les cuento que se me hizo muy curioso que esa bolsa traía a los lados como esos puntitos para simplemente arrancarla. Y yo dije, wow, o sea, vienen perfecto para el journal. Y bueno, ahí estaba pensando de primera mano que lo que quería hacer es que ese como margen que tiene confeti alrededor de la bolsa de la cortina, pensé, bueno, coloco la tarjeta de felicitación encima de la hoja negra, la pego y luego encima pego la bolsa esa, ¿no? La recorto y así. Evidentemente después decidí hacer otra cosa, pero en ese momento estaba convencida de que igual y así quedaba. Obviamente iba a recortar lo transparente, pero pues sí, era lo que mi idea creativa iba surgiendo pues poco a poco.
Que por cierto, después pensé en agregarle como que unos washis, bueno, una tira de washis decorada alrededor de la tarjeta. Y estaba decidiendo qué washis podrían ser, si literalmente de un color más liso o un color más decorado, ¿no? Y también pensé, podría utilizar un pedazo de la cortina metálica para decorar, pero no me convenció. Y claro, ahí la lunita hace su aparición porque pues le llamó la atención la cortina. Pero sí, al final decidí utilizar un washi decorado que estaba bien bonito. Bueno, está bien bonito. Es como de un patrón lila morado, mm, con rayitas, como cuadradito, con corazoncitos, rositas y blanquitos. Está muy lindo. Les puse ahí una imagen y me gustó cómo quedó. Y como ven, ese portavasos lo hice también yo con pues estambre moradito. Nada más hice uno, pero me gustó, quedó muy cute. Es donde suelo poner mi agüita, mi cafecito o a veces el plato de el ramen.
Y pues nada, miren, así quedó por afuera. Me gustó cómo quedó ese contraste del negro con ciertos colores pastel, solamente que la cámara de la cam no le hace justicia, necesito configurarla mejor. Y miren, la pluma toda kawaii de el Shippo kawaii. Y bueno, después decidí, iba ya a iniciar a escribir, pero dije, bueno, ¿por qué no ponerle igual adentro un margen a toda esa hoja blanca? Y ahí fue que decidí buscar otro washi, que igual les voy a poner una foto de ese washi, igual muy bonito decorado. Es como más rosita con estrellitas y como que patrones florales. La verdad es que está muy lindo, no, no se ve, pero bueno, ahí les dejo una fotito. Pues sí, me decidí a usar ese y a ponerle igual su margen de cinta kawaii internamente. Y bueno, pues ahora sí tocó ponerme a escribir porque pues bueno, este es mi journal diario y como para mí en el diario implica escribir, tocó escribir. Lo bueno es que lo hice pensando en la tarjetita esa de felicitación en la que dije, bueno, ahí puedo escribir sobre cómo me sentí a lo largo de este día, cumpliendo 30 años, pasando a la siguiente década. Pues yo muy feliz, ¿no? De haber cumplido años y cómo fue que sentí la interacción con las demás personas, conmigo misma. La verdad es que pues me sentí y me sigo sintiendo pues muy agradecida de poder disfrutar un día más de vida. Para mí la verdad es que es un privilegio poder estar viva y considero que esta vida nos da muchísimas oportunidades para vivir experiencias diversas, que sí, a veces pueden ser experiencias negativas o limitantes o que nos retan, pues al final somos nosotros quienes decidimos cómo nos vamos a enfrentar a todo eso, y eso es algo que he estado aprendiendo a lo largo de estos 30 años de vida, a decidir cómo me enfrento a la vida, sea de una forma más limitante o de una forma más positiva. Eso depende de mí, hasta dónde quiero llegar,
cuáles son los objetivos, metas que quiero alcanzar y qué tipo de crecimiento quiero tener a lo largo de esta vida, este presente. Entonces es algo que he disfrutado. Y pues nada, si llegaste hasta esta parte del video, te agradezco mucho. Yo soy Salem Ramen. Puedes comentar, suscribirte, darle like y pues nos vemos. Buena energía.